Ang uruik badan ente ah. Boro-boro tu nak, nak. Ana sakik ni dah. Kuduak dang ka. Tulang kan eh, bawa muru kah? Aden nan cito nan sakolah gadang dek lah muncuang pacai duang ka. Eh. Soalnya nih. Weh, bisnis Jawa. Halo. Yo. Ah, ang uruslah bisnis di situ lu. Ah, bisuak nan 2 miliar yang ang transfer ka den mah. Ah, yo. Ah, jadi. Salam. Ah, bisnis ni dah. Jangan lebih lo dah leh. Mano sakik lai? Iko. Badan ah. Lah. Jan badan den nan culiak, laki tangan den nan culiak. Lah, meh. Lah, Bos. Lah, Bos. Ah, lah. Duit lah, leh. Bos, boy. Eh, yo, Bos. Mana sek? Rumah no. Udah makan ya, Bos. Oi. Bagak bawa kalian siko ke? Untuk pak kalian punyo jalan kalian neh. Aja. Tu sorang ko kini ke? Bos deh. Bos ang tu. Ya. Duh, pitiak dah. Pegang. Ni habis tu. Sudah dah. Duh, pitiak dah. Oh, mah, ado sisa kuang. Aduh, dah awak pelik, minta sedekah aku dak ado pek piti dah. Minta ka karengkang lah, urang karengkang lah. Lebih awak dah. Kak gampang. Tapi, kak lo. Sodo dah. Yo. Aku dah. Tigo. Aduh, cak dah. Pai buka ka bawah cupek. Di dah. Jalan lari, Mat. Dia ku nak sempak godang bos eh, ku dah. Abi baja ketek dia sinan. Pidik bos dia salah. Pidik. Jang. Awak dicakar preman sekolah tu ni kawan eh. Di. Ojo bolo lu, bos lu. Dia lah tuang. Wah, cakar preman sekolah tu bos eh. Rumah sekolah. Iyo, preman pasar. Ah, iyo. Ah. Ba, ada lah. Dah, capek lah. Ah, capek lah, awak lah ngintip. Main bebo lah. Dah, dah. Amat dah. Duduak sekolah, amat dah. Jangan ka Karino dia. Kama udah, cawak. Wawa ko entah dia. Manga. Ado urusan. Dak bisa deh dah. Ba tu dia. Caliak udah tu piriang banyak tu ah, kain banyak lo. Adiak dah, dah cuci. Nak mu awak dah, udah cuci kain baju tu. Awak ka pai ka balai nyak dah. Jadi, jadi. Gaji dia bercekak dia. Iko lo bos ge, penakut je bini. Alah, mah, tinggal bos. Pelah, pelah, ken, pelah, ken, udah, kau nyesal lu, pelah, ken. Bini, galak lo. Pelah, ken, pelah, ken, dah, kau nyesal lu. Bini, bini. Kau dah, kau nyesal. Pe, pe, ken. Wah, iman, nak lo, ya udah, awak ka pai ka balai, nak dah. Wah, cuci piriang, wah. Kalau nak barasiah piriang nampak awak ko dah, awak baca dah, minta ko dah ni, neh. Jangan sampai model itu je. Lah bara kali awak ngecek ko dah, dah mau ditutor yo. Awak malih kan caliak laki model itu deh, neh. Awak banyak lah barajuak nan lain dah, nak ka awak urus, guys. Wah, tinggal dah lu, awak balai dulu lah. Yo, yo. Ape pepe kumoh lah nyo kecek, ya, piriang nyo basuah leh. Eh, tumang lah. Payah nah den tidak tahu, meh. Tampek ka anak buah den dulu. Baa lamo no bos di, bos-bos wah itu takuik bini. Den coreng bini ditu deh. Padahal lah podi-podi dek alun dapek baliak lai, nen bos alun. Aman ko, uni dari mano ko? Bah! Eh, ikun mah. Lamo lah tibo bos, muko dah podi-podi. Ni masih sapiriang lo suruah bini awak lu. Tu bansuang ke lai. Ado ndak sadak tiren inyo ni lah. Serius lah. Capek lah. Tagak lah. Nah, nah. Aman lah. Oh, pocah bibir ko. Mano iko manangani di? Iyo, Bos. Karajo ko nangani awak, Bos, ko, Bos. Bakopek buek. Wah, itu takuik awak, Bos. Ndak abih awak, Bos. Allah. Ado dah. Udah, badan dah godang awak ketek. Lah. Ah. Ah, malawan lah katonyo. Bos, oh, kopek kecil badan kenek, bukik tangan koreh, omoh, buktikan ah. Eh. Glen, pai siko lai. Pai Glen, baok nyo. Woi. Hajar! Dulu, Bos. Dulu, Bos. Ulang, Bos. Ombong kene, ombong leriang tu neh. Bos, bos, oh, itu kan. Oh, udah, Ren. Udah, udah. Di preman pasar tu, ah. Yo, udah, Ren, kecek, aku nak manangah. Dan dak buliah den kalua rumah, kalua rumah yo. Kalian ciek lai, rako ndak buliah den baok, kalian baok yo. Dak di. Paham kan? Ampun. Udah mado den kecek deh, dak. Pila rupiah, Pak?